Di dusun Lubuk Umpato ramu-ramu lagi dalam gantang ramu-ramu di dalam gantang ramu-ramu lagi dalam gantang Mana? Apa? Marpati tabang juga gak tabang manyisi awan. Oh nak siti kamari jaga. Aduh dengan ka disampaikan. Aduh kabagan diri anak. Kamari mari malah tagak nak. Boleh nak sanang saya. Mega tiba dah. Ayah kandang dia jadi naik. Ampun bariku kalian. Ampun disusun dari nan sepuluh.
takukan kapalonan satu Utui nan dua langkah jam meminta ampun kepada ayah. Baru tadanga ayah main bau tasiro darah tidak dong mata sumanga hilang lama sagalo pasagia. Apa kesabab karanonyo ayah main bau sadang bak ini sakit kok baa badan ayah atau kok damam ngilu jawabannya. Kok sakit nak Siti carikan ubek ya kok damam nak Siti mintakan tawa de ayah harapkan malah hati di dalam naknya sana nak saja dalam panitia pulang malu pada ayah. Nak kandung Siti Dahlia ubek jari bagai damam sadingin tanpa dikepalu pamina matu patang dia pergi mangkunyo anak ayah himbau sababnya anak ayah panggil lai bahasa bakaran nona aduh bahasa mulu karena ada anak ayah kadokan bukan tu ayah sarang sakit ataupun dah memilu jawabannya hanya sebuah nantara sona dan ada anak ayah kadokan ayah liye ayah panang dari sehari ke sapakan dari sapakan ke sabulan anak batambah gadang lu umur cukup bilangan gano nak sadang tahu mau lapan balik Dahlia lapat puik baju dungan Siti lapat puik basuami mbak apa napik hati anak ayah kandung jaga denai ampun beribu kali ampun ampun kandung badan Siti. Kalau menurut pandang denai ya denai kan masih kete baru alun tadi nak baju jangan alun kahana nak basuh tapi samantang pun mbak itu ya iyo juga mbak kata ayah taat kepada perintah Allah patuh kepada orang tua kata ayah diturikan pulang maklum pada ayah. nak kandung Siti Dahlia mandang katu dari anak musuh ayah memikirkan sababkan baan begitu dia pandangi malah di anak ikut contohnya badan ayah ayah patambah tubuh kok sampai ajah nila ayah anak kok mati ayah sedang begini Josia anak ketiga anak itu lalu Josia Siti Kabayo itu nelabi ayah rusuhkannya paham kan mana atau nak kandung ayah kandung jangan denai ampun baribu kali ampun ampun baribu badan kalau menurut pendapat denai ya denai nan masih kete baru alun tadi nak baju jangan alun takkan nak basuami hanya dan tadi di dalam hati ya kok siang nak pai basi bola malam kasurau nak mangaji kok menanti ayah setahun lagi ya tak apa nape hati ayah pulang maklum pada ayah. nak kandung Siti Dahlia mandangah katu dari anak sanang rasuh hati ayah sajuk di dalam tiru-tiru nan mbak rumput ditimpori naina rasu manakih ayu undang sajuk anggoto katujuan kini baitu malah laina dalam waktu sabulan ko lah batiku udang nan datang nak pertama sultan nang kayu bodoh anak dek tuan sari alam kedua sultan kalampawan anak dek tu panikasat sultan ketiga sultan Nasarullah anak dek mama menengah sati lorong kadiri rangkayu bodoh nak anak kanalah tahu yo
saudagar gadang di Pekanbaru, di siak kapabalaku, di bumi udang baliri, panu sasak kasadono. Siang dirintang dua bali, malam dirintang dua hitungan, lah patrik kejadi jujung anak-anak, baik ko anak manikul. Ayah kandung janya dengan kalau baik itu kata ayah itulah kata sahabatnya. Tapi menurut pendapat denaya kok kayu bana sultan rang kayu mudo denailah tahu jo kayu kayu dek barang selalu depan mewah dek pitingan indah halang denai tak suka tampang itu pulang malu pada ayah. Mana ngangkat tuh dari anak, lah dia perlu pikirin. Kini baik Tuhan lainnya, jika diterima sultan kalampauan, lorong kadiri kalampauan anak kenalah tahu dulu. Kue di ranah lubuk basum, murid kareh kata badanga, ditakuti rakyat di nagari. Lah patut jadi junjungan anak-anak, lain kok anak manyukui. Ayah kandung danya denai sahan tak sasikar mati ya tarik jami ya kaputri mana kasih sabuju kok bagak banyak sultan rangkalan kawan siti lah tahu jo bagaknya bagak karano bakawan banyak main karoyok kata orang sini denai tak suko denai tak suko alu Nak kandung Siti Dahlia, nandi yang pengiyolah tabe nak, nandi ine iyolah ki, nandi ine iyolah buku nak, nandi yang pengiyolah tabe, nandi intai iyolah ibu nak, lain nak itu siapa nak be. Kini baik tu malah lain nak, jago baik pilihan ke nomor 3. Kok, iyo kadiri nasarullah, lorong kadiri nasarullah nak, urangan arif bijaksana. Orang menjadi candokio. Lah patut kejadi junjungan anak. Kok itu kejadi junjungan anak? Nambak cincin laki di jari nak, nambak permata. Kalau gak itu kata ayah, di mana minggu dunan gak kelok, isinan bukan dan dengan batin. Imah de ayah kan kailok, siti manui tentang itu. Pulang malu kata ayah. Nak kandung Siti Dahlia, mandang ngangkat tu dari anak, sanang laraso hati ayah. Kini baik Tuhan lain nak, naiklah anak kata ayung, wah kata salah masuk dulu, ayah semayang malam rumah.
jalan hanyolai lasanang hati ayah kandung anak lah sudah bajari anak lah sudah bajari Senanglah rasa dalam hati biarilah baganti pakan biarilah baganti pakan Abi bulan baganti tahun anak batam bagadang juo anak batam bagadang juo Umur cukui bilangan gano anak lapatui batu wangi anak lapatui batu wangi sayang lapatui baju junjungan nado lapado satu hari aduh lapado satu hari anak diimbau masuk itu siko tabuka gato siko tabuka gato antikan randai saku siko samu tudang ceritonyo samu tudang ceritonyo Nasa rula may mo ayah. Tidak, kaki tidak. Bayar. Ayah kan buang batang dek dinay.